Tambar na gogoh. Ondos ma Tuhan. Cek, cek, satu. Hanayon nuan. Cek, cek, satu. Setor sadokah goluh on. Cek, satu. Cek, satu. Lanjut. Biri-biri do. Irikononku Ham. Bai musim ni sipangagou, Ham panjaga na gogoh. Anggo bokasmu hu tonggor, sai irikononku Ham, sai irikononku Ham, sai irikononku Ham. Anggo bokasmu hu tonggor, sai irikononku Ham. Baen suruhanmu ma ahu, ai seng soya hatamu. Janah Ham homa manogu ganup jolma roh Bamu, ganup jolma roh Bamu, ganup jolma roh Bamu. Holong ateimu sai togu ganup jolma roh Bamu. I lobeimu Tuhan. Wih, dong nilewati, lape buka, lape te, sopak pe. Talar do haganup, seng dong na lingon. I lobeimu Tuhan, tangkas do haganup, seng dong na sukon. Pangabak, palangkah, parsahap ge parnahou, lang dong pasangapkon goranmu. Lang dong pamalaskon uhurmu, tonduymu ma na marsora bayurhon, mangajari mamodahi ahu. Paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayurmu ma Mananggoki goluhkon. Cek. Mangajari haganup pingkiranki. Paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Meja do dua hali. Cek, cek, satu, cek. Dua hali, dua atas, cek. Tes, tes, tes. Lagi, lagi. Lagi, lagi. Pa, ya, pa. Pasu-pasumu, o Tuhan, buei do hubannami. Usih bai hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Goluhnami pe jorgit do, sonai ge tonduynami. On ma na gabe hitenami, laho manjumpahkon Ham. Ai do. Andon ma siluahnami, o Tuhan, surduk do ibahen hanami hu Bamu, boras tenger tanda ni dihut do hanami bani pesta malas ni uhur. Boras tenger tanda ni dihut do hanami parsimada bani pesta. Cek satu, cek satu. Nah, ini le musiknya le. Ayo lang gue, aha. Tes. Pendeta apa? Ya, ya. Tes, tes, tes. Yo. Nah, ono. Bapa inang, salom ma hubanta ganupan. Terlebih nasiam na beribadah secara live streaming i rumah, on ma ibadah partonggoanta na terakhir bani 2021, ai ma bani ari Jumat 26 November 2021. Ase domma mardalan partonggoanta secara live streaming marhitei na binobankon ni pengurus sektor, na ihoseihon ni pengurus sektor, janah hadir do ijon pengurus sektor. Ase tarima kasih ma, Tuhan ma mangkasomani hita ganupan. Puah hita ma ibadahta, ibere hanami panorang hubanta laho marsaat teduh. Saat teduh dimulai. Amen. Mandoding hita Haleluya nomor 4, ayat 1 tambah 4, puji Jahowa na sangap. Puji Jahowa na sangap anjaha mardohar, hita ganupan na ringgas na megah maruhur. Martumburup marolop ganup, haganupan manisia. Puji Jahowa situpa haganup horjamu, ai itumpakkon hubam tongtong hagoluhanmu. Ingat ma ai, hinalayak ni do ai, holong atei ni Tuhan do. Puji ma Jahowa, na totap setia manramotkon hita. Pasangap ma goran ni na mapansing in, pungkah hita ma kebaktian partonggoan gabungan GKPS Bekasi on, ibagas unduk ampa bulat ni uhur. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Amen. Puji ma Jahowa ale tonduyhu, humbani bois ni gogohku. Ai pardear layak do Ia, janah parholong atei banggal. Ganup ari do ipardiatei hita, janah isarihon bani haganup sidalananta. Jahowa do Naibatanta, na manjadihon langit pakon tanoh on, janah marsundut-sundut do holong ni ateini. Ia do na mansarihon ampa na mamboban hita bani sampalan na mombur. Ambit lang Jahowa na mangkasomani ampa na patumpuhon hita. Seng margogoh anjaha lang boi hita marhasadaon bani panorang na jenges on. Jolom hita ma poltik hata ni Tuhan, janah ipataridahkon bani haganup panggulmiton ni goluhta, janah totap setia ibagas Tuhan in. Tarima kasih hatahonon hita bani Tuhan, na mansarihon, manramotkon ampakon manangkakkon bagei pasu-pasu ampa malas ni uhur hubanta marsada-sada. Martonggo ma hita. Manrogop hanami huria GKPS Bekasi i lobei-Mu Tuhan. Padaskon hata tarima kasih maratup unduk ni uhur. Iahapkon hanami do parmudu-mudu-Mu bani goluhnami. Jumpahan gogoh, jumpahan malas ni uhur hanami ronsi das bani panorang on. Halani idop ni uhur na humba-Mu do in. Tarima kasih ma Bamu, ase Ham ma na totap patorsahon ampa manramotkon ampa mamasu-masu hanami huria-Mu. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 450, ayat 1 das hubani 3, Sihol do uhurnami Tuhan. Sihol do uhurnami Tuhan, pajumpah bohi pakon ni Ham, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Sipangindoannami Tuhan, sorapi uhurnami Tuhan, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Ai Ham do na margogoh tongon, laho patorsahon hanami on, sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. Sai roh ma Ham sonari Tuhan, podahi Ham hanami. 26 November 2021, judulni Sihol Jumpah Ham na Pinindo ni Uhurmu. Anggo marianan hanima ibagas Ahu, anjaha marianan hatangKu ibagas hanima, Ahu bannima, jumpah hanima do barang aha pe ipindo uhurnima. Johannes 15 ayat 7. Porlu tumang uhur ni jolma jumpah na pinindoni. Ipatuduh limbaga on do porlu ni uhur ai. Pinta-pinta sori mandapot, sonin iparsinta sonin ma dapot. Sihol jumpah Ham na pinindo ni uhurmu, Tuhan Jesus manjanjihon, jumpah hanima do barang aha pe ipindo uhurnima. Topat do janji ai, tapi adong persyaratan ase jumpah na jinanjihonni ai, ai ma, ningon totap hita marianan ibagas Ia, janah hataNi ibagas hita. Anggo Tuhan Jesus sandiri sirsir do tong marianan ibagas hita. Jaminanni hasirsironni ai, ai ma Tonduy Napansing na binereni ai banta. Marhite na manangar hata ni marhorja Tonduy ibagas hita, ase anggo sirsir tong uhurta imasuki hata ni Naibata, totap ope Kristus marianan ibagas hita. Hansa hita hotop lang marianan ibagas Kristus. Irotap hita pardomuanta pakon Tuhan Jesus, lang marosuh hita bani hatani, ihorjahon hita hagigini. Hinorhon ni ai pe lang marianan be ibagas hita. Porlu do tong Tuhanta marianan ibagas hita, tapi hita lang ra iianhon Tuhanta marhite hata ni ai. Ase targantung banta mando, ra do Ia tong sadokah ra hita. Anggo totap hita marianan bani Tuhanta, jumpah hita barang aha pe ipindo uhurta. Lang mararti haganup pinindonta ibalosi Tuhanta. Ibalosi do pangindoanta, anggo domu ai bani harosuh ni bahen hadearonta. Tontu gati tumang iahap hita lang jumpah na pinindoanta, lang marbalos tonggonta. Mase? Halani pitah iaraphon hita hasil na taridah bani goluh on. Hape adong siporlunan, ai mase hot hita bani pangarapan ai, janah dingat hita homa. Gari na porlu bani goluhta sonari, pandainan do Ia mangatur ai. Ase anggo martonggo hita, dearan ma ingat hita homa hata ni Jesus ai. Lang harosuhku, harosuhmu ma na saut. Hita sonari dohor bani ujung tahun kuria, atap pe ari pardingatan bani na dob matei. Ulang itonggohon hita ase ijalo Naibata tonduy ni halak na dob matei ai. Ai tonggo na sonai pe seng tarbalosisi. Martonggo ma hita. Pargogohi Ham ahu Tuhan, totap marianan ibagas Ham. Janah ajari Ham homa parombankon pangindoanhu hubani harosuh ni uhurmu. Amen. Mandoding hita use, Huahap do holong ni ateimu. Huahap do holong ni ateimu, huahap do idop ni uhurmu, ganup ari ganup topi, hubangku holongmu. Ise ma ahu on, o Tuhan, ase ra Ham mangidopi, o Jesus, seng tarbilangi hubangku holongmu. O jurang mangkaholongi, o jurang lang mangidahi, humbai gok ni uhurhu Tuhan, sadokah goluh on. Pargogohi ahu, o Tuhan, totap buei tumang haluntolon, ase dihut monang am. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Tesalonika 3 ayat 9 das hubani ayat 13. Ai tarima kasih na sonaha ma boi hatahonon-nami bani Naibata, bahen balos ni haganup malas ni uhur na iahap hanami i lobei ni Naibata mardingat nasiam? Borngin ampa arian, gomos do hanami martonggo, andohar boi idahon-nami bohi nasiam. Anjaha gokan-nami, atap aha na hurang bani haporsayaon nasiam. In pe, Naibata Bapanta ampa Tuhanta Jesus ma na parandang langkah-nami bani nasiam. Anjaha Tuhan in ma na manggoki ampa na manambahi holong ni uhur nasiam samah nasiam, age bani haganup songon hanami mangkaholongi nasiam. Sai ipatoguh ma uhur nasiam, gabe boi nasiam jongjong i lobei ni Naibata Bapanta, pansing anjaha seng panurakon bani parroh ni Tuhanta Jesus rap pakon haganup na pansing-Ni. Amin. Martua ma halak na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amin. Amin. Laho manyambut ambilan bani na ipadas ni panditanta, mandoding ma hita lobei humbani Haleluya nomor 453, 453, ayat 1 tambah 3, Pitah Ham Tuhan. Pitah Ham Tuhan, hatundalan na togu, humbani ganup paruntolon na i tanoh on, bani haganup pardalanan, pitah Ham panjaga na gogoh. Ondos ma Tuhan, adayon luat, setor sadokah goluh on. Bohi nami an, mega tong halani Ham. Gegi lumbang roh mandorab goluh nami on, bani haganup parsahitan, hata-Mu do tambar na gogoh. Ondos ma Tuhan, adayon luat, setor sadokah goluh on. Martonggo ma hita. I rumah-Mu na mapansing on tongon, Tuhan, pakon i rumah hanami bei atap ija pe hanami marianan. Hanami kuriamu keluarga besar GKPS Bekasi, bani panorang bodari on mangadongkon partonggoan na parpudi bani tahun on. Anggo mangkawah hanami hu pudi bani pardalanan ni goluhnami sepanjang tahun on, iahapkon hanami do tongon Tuhan, banggal ni idop holong pakon panramotionmu. Pasu-pasumu do tongtong mangkasomani manramotkon hanami, manjagai hanami, tarlobih bani masa-masa sulit on. Halani holongmu do boi hanami margogoh, halani holongmu do boi hanami mangasup, ronsi das hanami bani partonggoan na parpudi bani tahun on. Tarima kasih, diatei tupa ma tongon Tuhan sombahkononnami, ase age hu lobeian ni ari, Ham tongtong mamasu-masu hanami, manramotkon ampakon mampardiatei, tarpuji ma goranmu na mapansing in. Bani na sihol tongon Tuhan, tangaron pakon bogeiannami hatamu, ase Tonduymu na pansing in ma mambuka uhur pakon pingkirannami, ase marulih hanami bani hatamu. Pasu-pasu Ham haganupan hanami kuriamu. Ibagas Kristus Jesus Anakmu in, martonggo marondos ma hanami, diatei tupa ma bani Tuhan. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Salamat borngin tene. Sonai age hubani nasiam, orang tua nami, hita ganup keluarga besar GKPS Bekasi, humbani sektor 1 nari das hubani sektor 9, na mandihuti ibadah partonggoanta na parpudi bani tahun on. Horas ma banta, salamat borngin. Tuhan ma tong lambin marpasu-pasu i tongah-tongah kehidupan pargoluhanta. Hata ni Tuhan na sihol ondos hubanta bani partonggoanta na parpudi on, ai ma ibuat do humbani Jeremia 33 tene. Jeremia 33, mamungkah ma ai ayat na pa-14-kon, ronsi das hubani ayat na pa-16-hon. Pitah tolu ayat do nasiam bapa, inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, ai ma Jeremia 33, mamungkah hubani ayat na pa-14-kon, ronsi das hubani ayat na pa-16-hon. Ase ibasa hanami hata ni Tuhanta, riap ma hita mangihut-ihut ibagas uhurta tene. Tonggor ma, na roh ma panorangni, nini Jahowa. Pasautonku ma ijai bagah-bagah, na dob hubahen bani ginompar ni Israel ampa bani ginompar ni Juda. Bani ari ai ampa bani panorang ai, bahenonku do martumbor sada tumbor na pintor bani si Daud. Dalankononni do hasintongan ampa hapintoron i tanoh on. Bani panorang ai maluah ma Juda, anjaha marsonang-sonang Jerusalem marianan. Anjaha on do goranni hatahonon ni halak, Jahowa parpintoranta. Nai ma das ni hata ni Tuhanta. Nasiam bapa, inang na maposo, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Tuhan on ai ma sada barita malas ni uhur tene. Sada barita malas ni uhur hubani bangsa Israel bani panorang ai age hubanta bani panorang on. Halani aha nasiam bapa inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, halani hata on ai ma bagah-bagah ni Naibata. Naha ma anggo Naibata marbagah-bagah tene. Hita pe ra anggo i perusahaan dong marbagah-bagah. Taun na roh da ambia, gabe manajer ma ho hubaen, wah, ra do ibuka lalap kalender ai. Antigan ma nani taun na roh. Antigan ma nani taun na roh. Kan ai do ge. Taun na roh da ambia, aha do posisimu sonari? Ah, sebagai kabid. Taun na roh tenang ma ho. Manajer ma ho hubaen. Mengatasi ganupan on. Dong bagah-bagah ni halak. Wahap, ra ma antigan ma nani ai. Paima ma torus. Kan ai do ge. Malas ma uhur. Taun na roh usahamon, opat ibaen hita nini misalni. Malas ma uhur, paima-imahon ai. Kan ai do ge. Jadi on ma na ipatugah Tuhan hubani bangsa yang sedang terpuruk bani panorang ai. Sedang terpuruk sidea halani ibagas penjajahan. Sihol bahenonku ma bagah-bagahku, nini, ai ma Naibata. Jadi Naibata mambere sada bagah-bagah. Nasiam bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan. Janah Naibata do homa mambere bagah-bagah hubanta. I tongah-tongah kehidupanta, i tongah-tongah pergoluhanta, na mungkin banta ibagas penuh kekurangpastian. Na mungkin banta penuh dengan tekanan-tekanan. Na mungkin banta penuh dengan tantangan yang sangat luar biasa. Bani perjalanan kehidupanta on, nasiam bapa inang, age konteks sonari, ijon ma homa roh bagah-bagah ni Naibata. Kan ai do ge. Marbagah-bagah do Tuhan hubanta da sonari on. Ai do konteks ni na ginoran hita mar-Advent. Halani marbagah-bagah ma Tuhan, ijon ma hita tarpaima bani bagah-bagah ni Tuhanta in. Tarpaima bani aha na ipadankon ai ma Tuhanta ai. Anggo tonggor hita bani ayat 15, on ma isi bagah-bagah ai nasiam bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, aha ma ai? Bani panorang ai bahenonku do martumbor sada tumbor na pintor bani si Daud. Kan ai do ge. On ma bagah-bagah ni Naibata hubani bangsa Israel, bahasa akan muncul dari tunas Daud. Mase lang tunas ni si Musa? Ma lang tunas ni si Salomo? Kan ra do dong sukun-sukunta ai. Mase lang humbani tunas ni si Musa? Ai pe tokoh besar do ai bani bangsa Israel. Mase lang humbani tokoh ni ai ma Salomo? Tapi kenapa tokoh ni Daud? Hita ganupan, nasiam bapa inang na hinarga ni Tuhan, anggo tonggor hita sejarah bangsa Israel, anggo sonari pe hita laho misalni hu Jerusalem, lang dong ijai, aha do na ijon onon ge? Adong do ijon bintang Daud, lang dong ijai bintang Musa. Lang adong ijai bintang Salomo. Tapi yang dijual di sana bintang Daud. Bahat do halak Indonesia laho hujai marziarah rohani, mamboli bintang Daud ai. Begitu terkenal Daud i tongah-tongah bangsa Israel. Mase nasiam bapa inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan? Halani sebenarni Daud ma sebagai tokoh perekat, pemersatu suku-suku bangsa Israel na merap. Ai sebelumni kan bangsa Israel ai bangsa na merap dope ai. Suku-suku Roma sebelum ni Saul. Tapi yang paling utama, Daud ma mempersatukan suku-suku na merap ai sadokah on. Sadokah on sidea bangsa na nomaden, bangsa na berpindah-pindah, suku na hujai hujon, tapi ibagas Daud mereka menjadi satu bangsa, ibagas Daud mereka menjadi bangsa yang kuat, bangsa yang tangguh, bangsa yang sangat diperhitungkan, sehingga anggo bani bangsa Israel, anggo isobut ma goran ni Daud, mintor ma sidea tene songon na bangga ma sidea. Kan ai do ge. Ai do ase tunas Daud. Jadi bangga ma sidea, malas ma uhur sidea. Janah memang hanjai do na igariskon Tuhan Naibata. Ai ma ase sanggah isobut Jeremia hubani bangsa ai, bahasa bani ari ai, bani panorang ai bahenonku do martumbor sada tumbor humbani si Daud nini. Adong ma spirit na baru, adong ma gogoh na baru, adong ma semangat na baru, kekuatan na baru hubani bangsa ai. Halani aha? Hita ganup na hinarga ni Tuhan, ketokohan Daud yang sangat luar biasa. Kan ai do ge. Ai do idah hita ijon, baru na mangihut ipatugah bani teks ni ambilanta, ai ma bani ayat 16 tene. Songon ibotoh hita nongkan, bahasa kondisi bangsa Israel sanggah ipatugah Jeremia, ai ma bagah-bagah on, na terpuruk do bangsa ai. Naha ma bangsa na terjajah. Kan ai do ge. Naha ma bangsa na terbuang. Tapi bani panorang ai maluah ma Juda, anjaha marsonang-sonang ma Jerusalem marianan. Kan ai do ge. Maluah ma Juda, anjaha marsonang-sonang ma Jerusalem. Jadi nasiam bapa inang, kehadiran sipaluah na ibagahkon ai mambaen suasana gok ibagas malas ni uhur. Kehadiran sipaluah na ibagahkon ai, ai ma mamboan keadaan na mengubah. Humbani situasi na borat, humbani situasi na gok pergumulan, humbani situasi yang ketidakpastian, iubah ma holi ai, dob konsi roh bagah-bagah ai, ai ma menjadi situasi gok ibagas malas ni uhur. Ijai terjadi ma pembebasan, pakon nini ijon nangkin ai, maluah ma Juda. Kan ai do ge. Jadi hita ganupan na hinarga ni Tuhan, anggo iseberangkon hita firman on bani konteks Israel bani panorang ai, ai mase malas ma tumang uhur sidea tene. Megah ma tumang uhur sidea, tumbuh ma semangat sidea, marhiteihon bagah-bagah na ipadas ai ma Jeremia. Nabi Jeremia hubani bangsa yang sedang terpuruk bani panorang ai. Jadi, nasiam bapa inang, hata on do homa na sihol ipaondos hubanta tene. Konteksta sonari, konteks ma Advent, ai ma sihol mangalo-alo parroh ni sipaluah in. Jadi on do sonari, janah anggo tonggor hita, ai ma topik mingguanta, mangalo-alo parroh ni Tuhan ibagas hapansingon. Kan ai do ge. Mangalo-alo parroh ni Tuhan ibagas ai ma hapansingon. Sonaha do nasiam bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, sikap na ibaen hita, ai ma mangalo-alo bagah-bagah ni Naibata na sihol roh ai. Kan ai do ge. Sonaha do sikapta? Au tertarik tene. Adong sada pengalaman na luar biasa iahapkon hanami. Sebelum hujon hu Bekasi hinan hanami, paima pindah hansion, adong ijai anggota jemaatta, nasiam bapa inang hita ganupan, ai ma naboru anggota jemaatta i, sihol marrumah tangga pakon sada dalahi hun Prancis. Kan ai do ge, hun Prancis. Jadi warga Prancis. Jadi sanggah marbual-buali hanami pakon Prancis on, komitmen ni sangat luar biasa, janah halani megah ni uhur ni sidea, bahat roh keluarga holi roh hun Prancis. Bayangkon nasiam, bahat roh keluarga hun Prancis. Jadi hita sebagai suhut bolon par GKPS Sion panorang ai, megah ni uhurni, ipadiar ma bahat dayok na binatur. Kan ai do ge, patugah hita ma budayanta. Ise na dong i Sion ai na mambaen dayok binatur sijengesan, ai ma isuruh baen dayok na binatur. Kan ai do ge, nai ma penyambutan, nai ma bentuk sikap pangalo-aloon, malas ni uhur ni sidea. Hita ganup na hinarga ni Tuhan, das ma hari H. Sada pe lang ipangan dayok na binatur on. Idais pe lang. Halani aha? Hape halak on anti pedas-pedas. Lang sai marosuh sidea na pedas-pedas. Dob konsi idai ni agak dong masiak ni dayok na binatur on, anggo banta ge anggo lang homa masiak, lang homa sodap, kan ai do ge. Tapi anggo be sidea anggo masiak, lang iterge be ai. Banta do, be dilahta do marosuh na masiak. Tapi dob konsi anggo hanami mangidah, humbani na masa ai, bani na mangalo-alo hanami, bani na mampersiapkon hanami hape tene, lang namin boi hanami gabe tolak ukur. Kan ai do ge. Tapi na gabe tolak ukur, ise do na ialo-alo ai, Aha do harosuhni? Ai do holi basi pas. Jadi anggo hita do tolak ukur na laho menyambut na roh ai, ra do holi lang sosok. Ai mase ibaen badayok na binatur, anggo banta nin ma sodapni, hape dob kosi roh hujai lang iterge. Alop lobei hujai nini. Dong ijai kentang-kentang goreng Alfamidi, ai ma ipangani sidea. Alani aha do hita na idarohi ai, ai pe lang sosok, alani masiak do kan ai do ge. Sai bali sidea ma kentang-kentang ai. Lang hape anggo i jap-jap ni, anggo hita mangidah ina aha do halak on ningon. Tapi nai ma, kan ai do ge. Artini nasiam bapa inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, hita kan konteksta Advent na parlobei. Mangalo-alo ma hita parroh ni bagah-bagah ai. Tentu sonaha do sikap hidup na porlu ipataridahkon hita, lang hita na gabe tolak ukur. Tapi tolak ukur ai ma Tuhan ai, aha do harosuhni, ai do sisobut ijon, mangalo-alo parroh ni Tuhan ibagas na marhapansingon. Kan ai do ge. Jadi na porlu ibahen hita, sikap hidup na porlu ibahen hita, ihorjahon hita, tentu songon ambilan minggu na salpu ai, anggo dong buntu-buntu iparata, anggo dong na markeluk-keluk ipajenges, anggo adong na marholbung-holbung ipadear, tentu on ma nasiam bapa inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan. Sikap hidupta bani na mangalo-alo parroh ni bagah-bagah ai, tentu ibagas gok malas ni uhur. Tentu ibagas na bersemangat, naha ma mangalo-alo sipaluah dunia on. Sipaluah pargoluhanta, na roh tongkin nari riap pakon hita, mangkasomani hita, mamparmudu-mudu hita, bani haganupan na masa bani goluhta. Anggo i parsermonan, isobut hita do bani parsermonanta tene bani diskusi, bahwa mangalo-alo ai juga sampai kepada menyambut kedatangan Yesus nanti yang kedua kali. Kan ai do ge. Tentu sikap hidup na songon on ma, ija na lang jenges, ija na lang madear, aha yang tidak berkenan di mata Tuhan, tentu ai do nasiam bapa inang hita ganupan, ai ma na hinarga ni Tuhan, na porlu iambukkon hita ibagas kehidupanta. Tapi na pasti, na sihol ipatugah hubanta, marhiteihon ambilanta, sikap na mangalo-alo na porlu ibangun hita, ai ma aha do harosuh ni Tuhanta ai. Ise do Tuhanta ai? Tuhanta ai, ai ma Tuhan na mapansing, Tuhan yang kudus, tentu hita pe harus menyambut, mangalo-alo Tuhan ibagas uhur na pansing, uhur na pitah, goluh na ai ma na iharosuhkon Tuhanta Naibata. Jadi anggo domma sonai, hona ma bana tene. Lang be songon halak Prancis nongkan ai. Semangat do namin. Ibaen ma dayok na binatur ai dengan gaya yang sangat luar biasa. Tapi sidea lang idait na pe lang. Halani lang hona be sidea, kan ai do ge. Halani hita tolak ukurni. Jadi lang hita hape tolak ukur ibagas na mangalo-alo parroh ni sipaluah ai, tapi Tuhan. Aha do harosuh ni Tuhan ai? Anggo domma sonai hita ganupan na hinarga ni Tuhan, tentu malas ma uhurta. Jadi on ma namin sikap na porlu ibangun hita, ai ma sikap sonaha do hita menyambut, mangalo-alo parroh ni Tuhanta Naibata. Anggo nini nongkan bani ayat 16 ai tene, bahasa marsonang-sonang ma Jerusalem marianan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, tentu sada sangat luar biasa do on, bahasa parroh ni Tuhan mambere sada malas ni uhur tene. Parroh ni Tuhan ai mangobah kehidupanta, kehidupan na gok ibagas duka, kehidupan na gok ibagas pergumulan, kehidupan na gok ibagas tangis, kehidupan na gok ibagas susah, tapi roh konsa ma sipaluah ai, marsonang-sonang ma Jerusalem, maluah ma Juda, tentu on do homa na sihol ai ma ipatugah hubanta, age bani kehidupanta sondahan on. Bahasa Tuhan mambagahkon, ai ma na porlu bani sikap hidup Advent na parlobei tene. Ai ma nasiam bapa inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, sonaha do hita menyambut, sonaha do hita mangalo-alo, sonaha do hita mempersiapkan hauhuronta, mempersiapkan hadirionta, mempersiapkan haganup kehidupanta na laho mangalo-alo parroh ni Tuhanta Sipaluah hu tongah-tongah kehidupanta na sihol riap pakon hita. Tontu maningon do ibagas harosuh ni Tuhanta, aha na lang dear, aha na lang jenges, aha na lang talup i lobei-lobei ni Tuhan, ai do na porlu irotap, ai do na porlu ibuang, ai do na porlu iambukkon hita tene. Tapi sonaha na iharosuhkon ai ma Tuhanta, tontu ai do na porlu ibangun hita ibagas na mangalo-alo, ibagas na mempersiapkon diri, ibagas na menyambut ai ma hari parroh ni Tuhan. Ai do ase boi holi hita kena Advent ai ibagas uhurta tene. Sonaha sikap mangalo-alo ai porlu ai ma tangkas, jenges, dear ibaen hita songon harosuh ni Tuhanta Naibata. Jadi nasiam bapa inang, hita ganupan na hinarga ni Tuhan, on ma na ipatugah nabi ni Tuhan Jeremia hubani bangsa ai tene. Ase malas ma uhur sidea, ase semangat ma sidea, ase margogoh ma sidea, halani aha? Tonggor ma, roh ma panorangni. Sihol pasautonku ma bagah-bagahku i tongah-tongah ginompar Israel pakon Juda tene. Jadi idah hita ijon bahwa semangat Advent ai ma semangat penuh dengan sukacita, bahwa semangat Advent sihol patugahkon hubanta, sonaha do nasiam bapa inang, hita ganup na hinarga ni Tuhan, bahasa parduli do Tuhan, sari do Tuhan, kawah do Tuhan hubanta. Sihol roh do Bana hu tongah-tongahta, mangurupi, mangkasomani, pakon mampardiatei hita. Tontu malas ma uhur. Tondong lah roh mangkatahon, ambia, tahun baru on da roh do hanami tapang-tapang haganupan, ra do itonggori hita, aha ma holi be hita, huja be hita, ro tulang, ro tondong. On roh ma Tuhan, hatani sonai, kan ai do ge. Tentu sangat luar biasa. Jadi on ma namin pamalas uhurta, on ma mambere semangat, ulang be adong lalap, yoh, sonaha do patar haduan. Tentu mari kita mangkawah hubani Tuhanta. Sonaha do kehidupan nami on, mangkawah hubani Tuhanta. Sonaha do au on Tuhan, nini uhurta, mangkawah hubani Tuhanta. Lang ipaturut, isarihon, ikawahkon, songon nongkan ai, ibagahkon, Tuhan hadir i tengah-tengah kehidupan kita. Tuhan hadir i tengah-tengah pargoluhanta, laho manramotkon, mampardiatei, ampa mamparmudu-mudu hita. Tuhan ma manumpaki hita haganupan. Amen. Martonggo ma hita. Marulak-ulak do tongon Tuhan hanami mangkatahon tarima kasih bani ganupan idop ni uhur, bani ganupan holong, pakon bani ganupan panramotionmu. Malas tumang uhurnami bani hata na dob ondos hubannami. Ija sihol ipatuduh Ham do bentuk perhatian, pansarihonon pakon parmudu-mudumu hubani hanami di saat mengalami pergumulan, di saat mengalami situasi berat, di saat mengalami kesepian, di saat mengalami kehilangan. Tapi Tuhan mangkatahon, roh do Ham hu tongah-tongah nami. Ai do na ibagahkon Ham bani jaman Jeremia. Tuhan roh hu tongah-tongah bangsa ai, mambere haluahon, mambere semangat, mambere gogoh. Tontu on do homa na ibagahkon Ham i tongah-tongah nami, baik secara pribadi, baik secara keluarga, baik secara sektor, atap aha pe na masa i tongah-tongah kehidupan nami, roh do Tuhan melawat hanami. Tarima kasih ma Bapa, diatei tupa ma isombahkon hanami hu Bamu. Ase hatamu on ma sijoloman nami, bahwa kehadiran Tuhan mambere semangat, kekuatan bennami manjalani, mandalani ari-ari ni goluh nami. Pasu-pasu Ham haganup hanami kuriamu, GKPS Bekasi, humbani sektor 1 das hubani sektor 9. Ibotoh Ham do haganup na masa i tongah-tongah kehidupan nami. Ibotoh Ham do paruhuran nami na terdalam, persoalan nami na terdalam. Tapi anggo roh ma Tuhan hu tongah-tongah nami, salosei ma haganupan in. Pasu-pasu Ham homa haganup PHMJ, bani na mambobanhon kuria on, bere Ham tongtong semangat, itopang oleh majelis, majelis haganup pengurus sektor, ibagas na sada derap langkah hanami. Ase marsangap ma Tuhan marhiteihon GKPS Bekasi. Tarpuji ma Ham Bapa, tarima kasih ma tongon Tuhan, ondos ma hu Bamu pargoluhan nami, diatei tupa ma hu Bamu. Amen. Tuhan Jesus siparmahan ganup biri-biri do. Jesus gok Bamu uhurhu, sai irikononku Ham, sai irikononku Ham, sai irikononku Ham. Jesus gok Bamu uhurhu, sai irikononku Ham. Paisi ni Sipagago, Ham panjaga na gogo, anggo bokas-Mu hutonggor, sai irikononku Ham, sai irikononku Ham, sai irikononku Ham. Anggo bokas-Mu hutonggor, sai irikononku Ham. Baen suruhan-Mu ma ahu, ai seng soya hata-Mu. Janah Ham homa manogu ganup jolma ro Bamu. Ganup jolma ro Bamu, ganup jolma ro Bamu. Holong atei-Mu sai togu, ganup jolma ro Bamu. Pasada hita uhurta, martonggo ma hita. Tuhan Allah Bapa yang bertakhta di kerajaan surga, Tuhan yang kami kenal di dalam nama Anak-Mu, Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup, dan Roh Kudus yang senantiasa menuntun dan menghibur hati kami. Sungguh kami bersyukur, Tuhan, atas anugerah penyertaan Tuhan di dalam kehidupan kami. Engkau begitu baik, Tuhan, begitu banyak berkat-Mu yang boleh kami rasakan hari lepas hari di dalam kehidupan kami. Jemaat Tuhan GKPS Bekasi dari sektor 1 sampai sektor 9. Terlebih pada malam hari ini, Bapa, kami boleh beribadah di rumah-Mu yang kudus ini. Sebagian di antara kami beribadah dari rumah masing-masing, ibadah partonggoan gabungan yang kami laksanakan pada malam hari ini. Terima kasih Tuhan, kami boleh memuji, memuliakan Tuhan. menaikkan doa-doa permohonan kami kepada-Mu, bahkan kami sudah mendengarkan firman-Mu yang disampaikan oleh hamba-Mu. Sungguh benar Tuhan, Engkau adalah Allah yang baik, yang setia. Kami bersyukur atas penyertaan Tuhan sepanjang tahun ini, Tuhan. Kami boleh melewati, menjalani kehidupan kami, Tuhan. Semua hanya karena anugerah-Mu. Begitu banyak persoalan yang kami hadapi, Tuhan, dalam kehidupan kami, Tuhan. Jemaat GKPS Bekasi mungkin mengalami banyak pergumulan, ya Bapa. Pergumulan karena tekanan ekonomi, karena tekanan pekerjaan yang begitu berat, mungkin juga karena penghasilan yang tidak mencukupi kebutuhan sehari-hari, bahkan mungkin tekanan karena hubungan yang tidak baik antara sesama anak dengan orang tua, suami istri, bahkan mungkin sesama keluarga, bahkan dengan tetangga kami. Kami datang sujud ke hadapan-Mu, Tuhan, bersyukur karena kami mampu melewati ini semua. Sungguh Engkau berfirman bahwa Tuhan tidak akan memberikan beban kepada kami melebihi dari kemampuan kami. Itulah yang kami alami, Tuhan, sehingga pada malam hari ini kami bersyukur kami bisa melewati semua itu, Tuhan, dengan pertolongan Tuhan saja. Terima kasih, Bapa, untuk firman-Mu yang mengingatkan kami, Tuhan, di masa-masa Advent ini menanti kehadiran Tuhan. Biarlah Tuhan benar-benar hadir di hati kami, Tuhan. Hadir di hati kami, Tuhan, membuat kami boleh merasa tenang, mampu menjalani kehidupan ini dengan penuh sukacita, walaupun di dalam banyak persoalan. Karena Tuhan begitu baik kepada kami. Terima kasih ya Bapa, terima kasih Tuhan, berkati kami semua jemaat Tuhan. Biarlah Engkau senantiasa melindungi kami, memberikan damai sejahtera, memampukan kami, Tuhan, melewati hari-hari kami, hari lepas hari, sehingga semakin baik. Terlebih, Tuhan, sepanjang tahun ini sudah berjalan ibadah partonggoan dari sektor 1 sampai sektor 9 secara Zoom, Tuhan. Setiap firman yang sudah ditaburkan oleh hamba-Mu kepada jemaat Tuhan, berkatilah itu, Tuhan, menjadi kekuatan bagi kami, penyemangat bagi kami di dalam menjalani kehidupan ini, Tuhan. Berbuahlah itu, Tuhan, sehingga nyata dalam kehidupan kami. Kami boleh menjadi pelaku-pelaku firman Tuhan. Kami boleh menjadi teladan, Tuhan, di mana pun kami berada, terhadap sesama kami, terhadap lingkungan kami, di tempat kami bekerja, di mana pun, Tuhan, kami nyatakan lewat kehidupan kami bahwa kami adalah hamba-Mu yang sudah mendengarkan firman-Mu dan boleh melakukan firman-Mu di dalam kehidupan kami. Terima kasih buat hamba-Mu yang telah menyampaikan firman Tuhan pada malam hari ini. Berkati dia dalam pelayanannya lebih lagi, Tuhan, sehingga semakin banyak jiwa-jiwa yang semakin dekat kepada Tuhan. Berkati anak dan keluarganya juga, Tuhan, boleh merasakan damai sejahtera di dalam kehidupan mereka. Tuhan, pada malam hari ini kami mau berdoa buat hamba-hamba Tuhan, semua pendeta kami, full timer kami yang ada di GKPS Bekasi ini, Bapak Pendeta Jules Purba, Bapak Pendeta Jonedi Saragi, Bapak Pendeta Andrian Purba, begitu juga dengan Bapak Pendeta Wilmar, dengan Inang PW Bunga Rondang. Engkaulah yang memberkati mereka di dalam pelayanannya, Tuhan. Berikan mereka kekuatan, berikan kesehatan, perlengkapi mereka, Tuhan. Berikan semangat Roh Allah yang menyala-nyala dalam hati dan pikiran mereka, sehingga firman Tuhan boleh ditaburkan lebih heran lagi, Tuhan. Boleh semakin menguatkan jemaat Tuhan, semakin dekat kepada Tuhan. Berkati pelayanan mereka, perlengkapi mereka, Tuhan, apa pun yang mereka butuhkan dalam pelayanannya, Tuhan selalu menyempurnakan. Terima kasih ya Bapa, kami juga mau berdoa buat hamba-hamba Tuhan, pelayan-pelayan Tuhan di GKPS Bekasi ini, mulai dari PHMJ, Sintua dan Syamas, begitu juga dengan pengurus sektor, pengurus seksi, Badan Diakonia Sosial, Badan Pembangunan, tim Satgas Covid, tim multimedia, kami mau serahkan ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Berikan kesehatan pikiran, Tuhan, kepada mereka, saling menopang, saling melengkapi di dalam pelayanan. Ketika mereka boleh memberikan masukan, biarlah memberikan masukan yang bersifat positif dan saling mau menerima, Tuhan. Apa pun kritikan yang bersifat membangun, biarlah boleh saling memperlengkapi satu dengan yang lain, sehingga semua program-program, baik program di jemaat ini, program di sektor, program di setiap seksi, bahkan sampai ke sekolah minggu, boleh berjalan dengan baik, dinyatakan kebenaran firman Tuhan di setiap seksi, di setiap sektor, terlebih di jemaat kami ini, Tuhan. Biarlah semuanya berjalan dengan baik hanya untuk hormat kemuliaan nama Tuhan. Ya Tuhan, Bapa yang Maha Pengasih, kami juga mau berdoa, Tuhan, kepada semua jemaat Tuhan yang ada di GKPS Bekasi, terlebih pada saat ini yang sedang sakit, Tuhan. Secara khusus kami mau berdoa buat saudara kami yang kekasih, Inang Salon Samas, Pristauli boru Turnip. Engkau mengetahui keberadaan dia, ya Bapa, sakit penyakit yang ada di dalam tubuhnya. Kami mau datang kepada-Mu, sehati sepikir, ya Tuhan. Jamah inang ini, Tuhan. Berkati semua usaha pengobatan yang sudah dilakukan, obat-obatan yang dimakan, perawatan, apa pun itu, Tuhan. Biarlah Engkau berkati, berikan semangat kepada inang ini. Angkat penyakit dari tubuhnya, Engkau sembuhkan dia, Tuhan. Berkati keluarga yang merawat dia, Tuhan. Berikan semangat juga kepada mereka. Kasih yang tulus melayani, ya Tuhan. Biarlah damai sejahtera Tuhan boleh ada di dalam keluarga ini. Kami percaya bilur-bilur-Mu akan menyembuhkan inang ini, Tuhan. Begitu juga dengan kepada Bapa Jubelman Purba yang saat ini juga dalam perawatan di rumah. Tuhan, kami mau serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Engkaulah yang berkarya dalam hatinya, Tuhan. Unang paturut Ham ia mandolei, Bapa. Beri Ham semangat untuk sembuh, ya Bapa. Berkati semua usaha pengobatan, perawatan dari para medis. Biarlah boleh mengangkat semua penyakit dari tubuh Bapa ini. Begitu juga dengan inang yang merawatnya, Tuhan. Berikan tetap semangat, sukacita, kasih yang tulus untuk selalu menuntun, memberikan semangat kepada Bapa ini, supaya kesembuhan boleh terjadi kepada Bapa Jubelman Purba. Begitu juga dengan keluarga kami yang kami tidak bisa sebutkan namanya satu per satu. Ketika ada penyakit dalam tubuh mereka, Tuhan, kami mau serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Kami teringat, Tuhan, buat boru kami, Inang Ernauli boru Purba, dalam keadaan sakit juga pada saat ini, Tuhan. Apa pun sakit penyakit dalam tubuhnya, Engkau Maha Tahu, Engkau Maha Pengasih. Berkati setiap usaha yang sudah dilakukan, Tuhan. Sembuhkan penyakit dari tubuh inang ini, ya Bapa. Biarlah mujizat-Mu terjadi, Tuhan, kesembuhan boleh terjadi pada Inang Ernauli boru Purba. Terima kasih, ya Bapa, kami percaya Engkau Bapa yang Maha Baik, Bapa yang Maha Pengasih. Engkau melihat semua apa yang terjadi pada jemaat Tuhan. Biarlah Engkau mengangkat sakit penyakit dari semua jemaat Tuhan yang ada, yang tidak kami bisa sebutkan namanya satu per satu. Terima kasih, Bapa, Bapa yang baik. Kami berdoa buat jemaat Tuhan, orang tua kami lansia, Inang Naomi. Kami mau serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu, begitu juga anak yatim piatu. Engkaulah yang senantiasa penolong bagi mereka, memberikan sukacita, memberikan damai sejahtera, cukupkan semua kebutuhan mereka, Tuhan, sehingga kehidupan mereka boleh tetap damai sejahtera dan sukacita, ya Bapa. Kami mau berdoa buat pemuda-pemudi kami juga, Tuhan. Engkau yang memberkati mereka di masa pencarian, pada saat mencari pekerjaan. Berikan semangat, ya Bapa, supaya mereka boleh mendapatkan pekerjaan. Bukakan jalan kemudahan bagi mereka, ya Tuhan. Engkaulah yang memberkati mereka, biarlah mereka tetap semangat berusaha mendapatkan pekerjaan. Kami percaya Tuhan akan memberikan kemudahan bagi pemuda-pemudi kami. Begitu juga dengan anak-anak kami, ya Bapa, yang mungkin saat ini anak-anak kami mulai dari SD sampai ke perguruan tinggi sedang mengikuti ujian akhir semester, kami mau serahkan ke dalam tangan pengasihan-Mu. Tuhanlah yang memberkati anak-anak kami ini, berikan kepintaran, berikan kemampuan bagi mereka untuk menyelesaikan semua tugas-tugas mereka, apa pun tanggung jawab mereka di dalam studi mereka, Tuhan, di dalam pendidikan mereka, Tuhan campur tangan, tambah-tambahkan hikmat kepada mereka, supaya anak-anak kami ini boleh berhasil, Tuhan, menyelesaikan semua pendidikannya dengan baik pada levelnya masing-masing. Kami percaya Engkau akan memberkati anak-anak kami. Terima kasih, ya Bapa, kami serahkan ibadah kami ini, Tuhan, masih kami lanjutkan sampai akhirnya. Tuhanlah yang hadir di sini, biarlah senantiasa nama Tuhan dimuliakan. Ampunkan setiap dosa pelanggaran kami, Tuhan, baik yang kami sengaja maupun kami tidak sengaja. Biarlah Engkau kuduskan kami, Tuhan, layakkan kami, Tuhan, untuk memuji, memuliakan nama-Mu. Terpujilah Engkau, Bapa, kami sampaikan doa permohonan ini hanya di dalam satu nama yang berkuasa, Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Puji hita Tuhanta use marhitei doding i lobei-Mu Tuhan. I lobei-Mu Tuhan, talar do haganup, seng dong na lingon. I lobei-Mu Tuhan, tangkas do haganup, seng dong na sungkon. Pangabak, palangka, parsahap ge parlahou, lang dong pasangapkon goran-Mu. Lang dong pamalaskon uhur-Mu, Tonduy-Mu ma na marsora bai uhurhon, mangajari mamodahi au, paubah, paubah au Tuhan, bere uhur na bayu. Tonduy-Mu ma na manggoki goluhkon, mangajari ganup pingkirankon. Paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. Sada hita ibagas tonggo. Tarima kasih sombah nami hu Bamu Bapa, diatei tupa Bamu Tuhan, ibagas haganupan dear layak-Mu holong-Mu bennami haganupan huria GKPS Bekasi. Tongon Bapa bani borngin on, on ma na parpudi ibadah partonggoan ibagas tahun on Tuhan. Mangahap tumang do hanami Bapa, age pe ibagas masa-masa sulit ihadapi hanami halani pandemi COVID-19. Hanami huria GKPS Bekasi lang boi tarbahen hanami songon na somal Tuhan. Haganupan hanami boi pajumpah bohi ibagas ibadah nami, sonai homa ibadah partonggoan. Tapi Tuhan, mangahap do hanami Bapa, age pe masa-masa sulit ihadapi hanami, partonggoan na sahali saminggu boi do idalankon hanami Bapa. Mardalan do haganupan Tuhan bani sektor i tongah-tongah huria GKPS Bekasi. Tarima kasih ma Bamu Tuhan ibagas haganupan pangkasihomaneon-Mu, pangiring-iring-Mu bennami haganupan huria. Bapa, Ham ma tongtong Tuhan na mangajari hanami. Ham ma tongtong Bapa na mian ibagas uhur nami Tuhan, ase haganupan kegiatan nami Tuhan bani tahun on boi mardalan ibagas na dear. Ibagas on Tuhan, martarima kasih do hanami hubani hasoman nami majelis, na boi tongtong riap hanami mangkorjahon manguluhon horja i tongah-tongah ni huria in. Tarlobih bani ibadah-ibadah partonggoan nami na sahali saminggu boi mardalan. Pasu-pasu Ham haganupan hasoman nami majelis Tuhan. Ase hu lobeian ni ari on Tuhan tongtong hanami boi mangidangi Ham ibagas ibadah partonggoan nami. Tarlobih Bapa, bani hasoman nami pengurus sektor. Sektor 1 das hubani sektor 9. Na tongtong setia mangoluhon ibadah partonggoan nami. Pasu-pasu Ham sidea haganupan Bapa. Pasu-pasu Ham kesehatan ni sidea, horja ni sidea siganup ari, keluarga bani sidea Tuhan. Ase haganupan Tuhan horja i tongah-tongah ni huria in melalui pengurus sektor boi mardalan ibagas na dear. Bapa i surga, tarima kasih Bamu Tuhan. Sonai homa Tuhan martonggo hanami Tuhan. Bani haganupan huriaMu warga GKPS Bekasi. Keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Age pe masa-masa sulit na ihadapi hanami Tuhan. Tongtong do Tuhan parondosan nami hu Bamu Bapa. Ham ma tongtong mamasu-masu hanami haganupan Tuhan. Ibagas horja nami, kesehatan nami sonai homa niombah Bapa. Ase Ham ma tongtong tondok i tongah-tongah nami keluarga lepas keluarga, pribadi lepas pribadi. Tuhan, sonai homa Tuhan martonggo hanami Tuhan, bani laho sihol hanami manlopusi tahun on, sihol do hanami mansahapkon pasal rencana kerja nami bani tahun na roh. Bani ari Minggu on Bapa, sihol do hanami marrapat pakon hasoman nami majelis. Ase Ham ma tongtong mangojur haganupan majelis, ase boi hanami sada ibagas rapot nami Tuhan. Ase haganupan program nami, program kerja keuangan pe Tuhan untuk tahun na roh, boi isahapkon hanami ibagas na dear, janah persiapan-persiapan untuk tahun na roh, boi ipersiapkon hanami, janah boi holi mardalan songon na hinarosuhkon ni uhurMu. Bere Ham gogoh kesehatan bennami haganupan majelis, ase tongtong hanami ringgas Tuhan mangkorjahon tanggung jawab nami tongah-tongah ni huria in. Tuhan, sonai homa Tuhan martonggo hanami bani patar Bapa, niombah ni huria in na laho sihol manjalo parpadanan. Ai ma Daniel Onggang serenami Siregar, pakon Veronica Maria Lubis. Ase Ham ma homa Tuhan, bani patar hadir mamasu-masu haganupan rangkaian acara parpadanan, ase boi mardalan ibagas na dear, janah keluarga kedua belah pihak pe Tuhan, bere Ham tongtong kesehatan malas ni uhur, ase boi haganupan horja in Tuhan mardalan songon hinarosuhkon ni uhurMu. Tuhan, iulakkon hanami hubani hasoman nami, na dob igora ni nongkan Tuhan na ibagas na boritan bani panorang on. Ham dassa pangajaman nami Bapa. Pasu-pasu Ham haganupan panambarion ni sidea. Obat, peralatan dokter, pasu-pasu Ham Tuhan. Bapa, hiteiMu do haganupan in. Ham do simada kuasa. Ase huondos hu Bamu ma sidea. Tampaihon Ham tanganMu na gok pasu-pasu in Bapa. Ase boi sidea malum Tuhan. Keluarga na manghadapi na masa i tongah-tongah ni sidea pe, ase pargogohi Ham Bapa. Bere Ham hasabaron, bere Ham tongtong pangarapan na humbaMu, ase tongtong sidea pe homa marondos hu Bamu Tuhan. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani haganupan rencana kerja nami ibagas na tahun on, na laho na ipersiapkon hanami, bani laporan-laporan nami pe bani tahun on Tuhan, ase Ham ma tongtong na campur tangan, ase haganupan hanami majelis, seksi kategorial, badan na i tongah-tongah ni huria, boi hanami kerjasama dengan baik, janah haganup horja nami boi banjai dear mardalan, janah ibagas memasuki tahun na baru, Ham ma tongtong pangajaman nami, tongtong Ham ibagas pakasomanian nami. Tarima kasih ma Bamu Bapa, on ma tonggo elek-elek nami hu Bamu bani borngin on, bani na sihol hanami holi mulak rumah nami bei, ibagas kuasa pakasomanianMu ma homa hanami. Togu-togu uringi Ham hanami Tuhan, ase boi hanami homa jumpah pakon keluarga ibagas na horas. Bapa, sonai homa Tuhan mangaku do hanami, Na ibagas na sadari on, dosa pelanggaronnami, pangabaknami hu Bamu, na lang talup i lobeiMu Tuhan, ampunon Ham hanami Tuhan. Holong ateiMu Bapa hanami na gok dosa on, marpangulaki uhurMu. Ase talup hanami roh hu lobeiMu, talup homa hanami manjalo silayak-layakMu, na sihol ope bereMu bennami. Ibagas Kristus Jesus, jalo Ham ma hanami riap pakon tonggonami. Amen. Mandoding hita Boras Tenger, anjaha mardalan ma galanganta dua kantong. Pasu-pasuMu, o Tuhan, buei do hubannami. Usih bai hayu na marbulung, marbuah na ramos do. Goluhnami pe jorgit do, sonai ge tonduynami. On ma na gabe hiteinami, laho manjumpahkon Ham. Andon ma siluahnami, o Tuhan, sunduk do ibahen hanami hu Bamu, boras tenger tanda ni dihut do hanami bani pesta malas ni uhur. Boras tenger tanda ni dihut do hanami parsimada bani pestaMu. Tarima kasih isombahkon hanami Bamu, banggal do idop ni uhurMu bennami. Jumpahan gogoh, jumpahan malas ni uhur hanami ganup, panorang diatei tupa ma Bamu. Ganup na porlu bani goluhnami, ipasirsir Ham do. Ase boi ma hanami gabe susian na setia mangirikkon Ham. Iulakkon hanami mangkatahon tarima kasih Bamu, marpunsa ma partonggoannami on, ase marulih ma hanami haganupan. Lambin orot ma hanami Bamu, janah siirikkon bokasMu ma hanami. Ase ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata na i nagori atas, tarima kasih ma hatahononnami Bamu, halani holongMu na banggal in, na gabe hagoluhannami. Bani panorang on, iondoskon hanami do hu Bamu, na ipatumpu hanami on, gabe galangannami hu Bamu. Sai jalo, anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, laho pabolakkon harajaonMu, pakon pararatkon hataMu i dunia on, gabe hasangapanMu. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na iajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai pinapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, Sai saut ma harosuh ni uhurmu nagori tongah on songon nagori atas. Bere Ham ma bennami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Paluah Ham hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Salom ma banta haganupan. Oh, ikam ada, duduk, duduk. Untuk semua baik, ya. Sekjen. Anop semua dah. Malah. Ya, salom ma hubanta haganupan. Terima kasih ma bani Tuhan. Ibadah partonggoan gabungan, partonggoan na parpudi bani tahun 2021, domma mardalan ibagas na dear. Malas uhur mangidah pardalanan ni partonggoan ni sektor 1 sampai sektor 9 bani tahun 2021. Age pe pertama kali terjadi pemekaran sektor sekaligus pemilihan calon syamas, calon sintua. Kami pimpinan harian majelis adong do kekhawatiran pada saat ai, bagaimana pergerakan kegiatan di tengah-tengah sektor ibagas na malaksanahon partonggoan setiap Jumat. Halani dengan keputusan-keputusan yang kita buat, buei do setiap sektor yang parhobas atau majelis yang tidak sesuai dengan jumlah daripada anggota sektor. Karena pada saat terjadi pemilihan baru disesuaikan. Dan pada saat itu dari pengurus sektor menyampaikan juga kepada PHMJ, bagaimana kalau calon syamas dan calon sintua diberikan pelatihan melalui penyampaian pujian sama maragenda, ya, sama maragenda. Kami berpikir, PHMJ pada saat itu, kami mencoba untuk berbicara dengan tim pembinaan dan dengan satu cara kita laksanakan tim pembinaan. Setelah sekian lama dilaksanakan tim pembinaan, maka atas persetujuan daripada Majelis Jemaat GKPS Bekasi, diberikan waktu, diberikan kesempatan kepada calon syamas, calon sintua, ibagas na mangkobashon pelayanan bani partonggoan. Halani ai, hanami na songon pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi mangkatahon terima kasih humbani nasiam pengurus sektor, humbani sektor 1 das hubani sektor 9. Memang tongon adong do sada sektor yang tidak melakukan sama dengan delapan sektor ini. Tapi domma ipioh hanami sidea. Kami juga tidak tinggal diam. Kami juga artinya koordinasi dengan mereka dan kami hadirkan di konsistori. Tapi mereka berjanji tahun depan mereka akan sama-sama melaksanakan kegiatan seperti sektor 1 sampai sektor 8. Halani ai, tonggohon hita, ase bani tahun na ro bisa kita sama-sama melaksanakan program partonggoan setiap Jumat i tongah-tongah ni huria GKPS Bekasi. Sahali nai hanami mangkatahon tarima kasih hubani nasiam, pengurus sektor 1 das hubani sektor 9 yang terus melakukan kegiatan, yang terus melakukan koordinasi dengan PHMJ dalam rangka pelayanan-pelayanan di tengah-tengah GKPS Bekasi. Jadi, hanami selaku pimpinan harian sangat bersyukur, ya. Tidak pernah Tuhan salah pilih. Ya, nggak pernah Tuhan keliru memilih kita menjadi pelayan. Tuhan juga nggak keliru untuk memilih nasiam menjadi pengurus sektor. Halani ai, ibagas sada tonggo ma hita, ase margogoh hita, ase tambah-tambahkon homa pambotoh hubanta, sonai kesehatan tarlobih, ase boi haganupan mardalan haganup horja na dob iputushon hita marhitei sinode jemaat. Jadi, malas uhur bani haganupan pangidangianta, Tuhan ma na marsangap marmulia. Sonai ma hata humbannami, ai ma hata tene. Sada ma hanami na mewakili sahap humbani haganupan nasiam pengurus sektor sonai age jemaat GKPS Bekasi. Oh. Oh iya. Tarima kasih ma homa bani nasiam na mangidangi borngin on tene. Pemusik, ya, singer, secara khusus Bapak Pendeta Resortta. Halo. Iya, tim multimedia. Anggo nini Tuhan Jesus, ise do sibanggalak hanami ijon, nini Tuhan, nini na manungkun Tuhan Jesus. Sietekan nini, berarti ham do sibanggalak ijon. Malas uhur, terpuji ma Tuhan. Iya, hubani hita haganupan tene. Tarima kasih ma, janah arap uhurnami hubani hita majelis tanggal 28, ya. Nanti akan disampaikan kuota yang kita butuhkan 100 orang. Dan diharapkan juga kalau bisa calon sama calon sintua bisa pemerhati dari rumah yang mengikuti, artinya sebagai pendengar, ya. Nanti pada saat sinode jemaat baru bisa menyampaikan apa, pendapat-pendapat untuk menyesuaikan daripada keputusan-keputusan sinode jemaat untuk tahun ini dalam rangka program kerja. Sonai ma hata humbannami, tarima kasih ma, Tuhan Yesus memberkati. Ya. Jadi, halani domma salosei ibadahta, biar ma hita riap jongjong tene. Ase mulak hita ibagas damai. Ah, iya, lel ne, Bang. Ah, baik kita iya, lel. Ah, baen elelta. Selamat Minggu Advent. Oh. Selamat Minggu Advent ma bai kita. Tene. Selamat Minggu Advent. Tolu hali, horas tolu hali. Tiga, dua, satu. Selamat Minggu Advent. Selamat Minggu Advent. Selamat Minggu Advent. Horas, horas, horas. Iya, adong do isiaphon, domma, adong do snack tai. Iya. Adong do isiaphon nangkin na songon sipanganon tene.